Banywanyi barimo TV, ndabaramukije aho muri hose. Nizere ko mukomeye bivanye n'igihe muriko, nibyo ndanabifuriza mukomere. Rero uno munsi tugiye kubaha ikiganiro, ni inkuru nziza novuga mu Burundi, hariya mu Buterere, aho umuryango w'abatwa wari wagendewe na mugenzi wabo ari kuri university mu mwaka wa kabiri, aho yari agiye kubashira udukaye, aho yari agiye kubafasha kugira baje ku ishuri. Araza kutubwira n'igituma biba bikenewe yuko bikorwa, kuko uwo muryango si je wita ubwoko, kumvuga ko ari umuryango, ibintu by'ubwoko sinzi ko nobivuga, mugabo mvuga nti n'umuryango w'abatwa. Ni umuryango, nkuko mubizi, basa n'abari inyuma mu gihugu cy'u Burundi. Ubu rero abandi bagiye imbere, bagenzi babo bariko baragerageza kuza barakwega abandi kugira babajana mu mashuri, kugira bagire ico bimariye mu myaka iza. Ikiganiro tugikesha Olivier Ndayisenga, yari yagiye kubonana n'uwo mupfasoni cyangwa uwo mwigeme, aho ariko arakora ibikora inka, ariko aragerageza gufasha abo bantu nabo batera imbere. Nimumwumvirize. Ndakuramukije cyane. Amahoro cyane. Duhuriye ngaha mu Buterere muri kino gikorwa cyo gusasibiriza no gufasha abana kugira ngo baje ku ishuri. Mwotwidondora bo muri? Ego, nitwa Niyonzima Chantal, nkaba nserukira abanyeshuri bo kuri kaminuza, nkaba niga mu mwaka wa kabiri. Ego, naje kwifatikanya muri kino gikorwa kandi n'urugendo twatanguye hano mu Buterere. Ego, usanzwe uri umutwakazi, tukaba tubona ugejeje amashuri hariya muri kaminuza, mu gihe abandi bana b'abatwa bakunze kuyahebera muri primaire. Mbega ntakahe kamo mubatera? Ego, murakoze cyane. Akamo nobatera ni uko nubwo turazi ko ubuzima tugenda ducamwo bugoye cyane, tugenda duca mu nzira zinyuranye kandi ziruhije, ariko nobatera akamo ko nubwo bariko baraca mu bihe bigoye, bavumiriye, nta mvura idahita, nibagume ku ishure, barose duke bagende kandi basenga Imana. Nobatera intege ko twaciye muri byinshi ariko birahera, nabo nibagume ku kivi, bizohera. Ego, abenshi barakunze kwitwaza ikibazo cy'ubukene, ngo ntibaronka ibifungurwa, ibyo bambara. Kumbure abavyeyi nabo babo bakakubwira ko batagira aho barima. Mbega urabona neza ko bishobora koroha nubwo vyoguma ko bokwiga? Ego, biroroha cyane. Ikintu cyose ugishizemo umwete nta kidakunda. Ego, hariho inzara, mugabo nubwo biri uko, ushonje ubona ico uriko urahabira, nibaze ko inzara itoguca intege kugira ngo ushike kuco ugomba gushikako. Nubwo biri uko, muri duke boba baronse, bokwihanganira muri utwo nyene, bakabandanya ku ishuri, kuko ejo ni heza. Ego, turakubona wewe kuri akarorero, ugejeje amashuri kure. Kumbure ejo ushobora kuba umuntu akomeye cyane, ku buryo ari uzonafasha batoya bawe. None muri ko muraraba abano bana bakunze gucika intege, murabona ko umwana w'umutwa yokwiga agashika kure mu gihe basanzwe bikumira? Ego, ico cokunda, ico kwikumira, nibaze ko ubu tugeze aha twaba twaciye muri byinshi, twebwe bakuru babo, kandi byinshi bikomeye, byinshi biruhije, dutukwa ngo ujya mutwaranuka, ngo tuve impande, bakadukumira cyane. Ariko ubu hoba hariho akarusho, turabye iyo twaciye n'aho bigeze ubu, hari akarusho kaniniya. Nibaze ko batocika intege, nibaje ku ishure bige. Ndazi barashonje, mugabo nobatera intege cyane ko ejo ari heza, boja ku ishuri bakagira umwete bakiga. Kumbure natwe turi imbere nk'imboneza tuzogira ico dukoze, tuze turaraba ko tworonka duke mu byo dufise kugira ngo nabo batere intambwe nk'aho tugeze. Ni iki wosaba abatwa b'imboneza, usanga ari nk'abashinga amateka cyangwa ibarongoye yandi mashirahamwe? N'akahe kamo batera? Akamo nobatera nuko twihweje iyo bageze n'aho badodora bagashika, nobatera akamo yuko bibutse iyo baciye nabo kugira bashike ku ntambwe bariko, nibaze baribuka batoyi babo, baze baribuka abana, harimwo abana babo, harimwo imiryango yabo, boza barabibuka kuko baricafise amikoro make. Kumbure boza barashiramwo amaboko. Aho bageze ni intambwe niniya cyane, boza barashiramwo amaboko, kumbure hariho benshi botera imbere. Byiza umwe wese ahari, ndamutera akamo mu bashinga amateka batandukanye, aho bari bariho, baze baribuka abana batoyi bacu. Nk'uko iki gikorwa hariho abajene bariko barabikora, mugabo turagomba ko abashinga amateka nabo bashiramwo amaboko kugira ngo higa abatwa benshi kandi bashike ku rugero runini ari benshi. Reka tubashimire cyane. Murakoze cyane nawe. Nk'uko bivuze rero, murabyumvise, ni igikorwa cyiza cyane, turamushimiye, ariko tukaba tuvuga yuko ibintu byose ni buke buke. Igikuru ni uko ababishoboye begera abatabishoboye, bakababwira ukuntu babikora. Ufise ikintu uzi, gisangiza abandi. Ufise ikintu ushoboye, cereka abandi, kuko abo bandi bazaba bari hajya wari ejo, ntabizi. Inkuru yo twayikesha mugenzi wacu Olivier Ndayisenga. Nagira ndabibutse mugende kuri YouTube yacu Limo TV, mukande kugira muzore mubona ibiganiro bikurikira. Mugende kuri Facebook naho nyine mukande like, kuri YouTube mukande subscribe, byose ni mwigoro. Murakoze cyane. Limo TV, Jean Pierre.